Таза болса табиғат, аман болар адамзат. Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті Таза Қазақстан челленджін жалғастыруда. Осы орайда Сәкен Сейфуллин атындағы агротехникалық университетінен челленджді қабылдап, Астана медициналық университетіне жолдаймыз. Менің университетім, менің қалам Астана таза қала. Мой университет, мой город. Астана чистый город. Менің университетінің тазалығы, менің қаламның тазалығының кепілдігі.